Алаатыыр олор туйгун олоҥхо дьиҥинэн бэйэтэ даҕаны уонна кини ааптара Роман Петрович даҕаны бу саха хаамай биир бастыҥ чинчийээччилэрин болҕомтолорун тардыбыт олоҥхо уонна олоҥхоһут. Тоҕо этэргин аан бастаан Иннокентий Васильевич Пухов бу олоҥхону үрдээҕин интэриэһиргээн уонна киниэхэ инники өттүгэр бу үөрэтиигэ улахан кэскили түстээбитэ. Кини кэнниттэн Георгий Сучинович Эргис эмиэ Роман Петровичтыын улаханнык алтыһан үлэлээбит чинчийээччинэн биллэр. Ол кэнниттэн Николай Васильевич Емельянов бу олоҥхону быһаччы суруйуу уонна инники өттүгэр бэчээттээһин туһунан аан бастакынан кэс тылларын эппит киһинэн буолар. Вот. Онтон бу билигин баар чинчийээччилэртэн филологическай наука доктора Баһылай Павлович Илларионов бу олоҥхону саха боотурдара Сирияҕа аан бастакынан бу олоҥхо киириэн сөп эбит диэн бэйэтин тылын тириэрдэн бу үс үйэлээх олоҥхо саха боотурдара серияны бу биһиэхэ республикабытыгар саҕалаабыт олоҥхонон буолбута. Саха олоҥхото үөрэтиллии бастакы стадиятыгар, бастакы кэрдииһигэр саҥа таҕыста. Биһиэхэ олоҥхону хомуйуу кэмэ өссө даҕаны түмүктэнэ илик. Саха олоҥхотун хомуйуу билигин даҕаны бүтэ илик. Уонна ити экстенсивнэй өттө түмүктэниэ мин саныахпар өссө даҕаны ыраах. Тоҕо этэргин билигин даҕаны республика араас улуустарыгар уонна биирдилэн олоҥхоһуттартан бу ааспыт бытка 1010 сылга тиийэ саҥа бу туойар олоҥхолуур дьоннору булуу уонна кинилэртэн олоҥхону суруйуу билигин даҕаны бара турар. Уонна ити хайысха дириҥээтэҕинэ олоҥхону үөрэтиигэ адьас атын туспа хайысха, туспа ньыма уонна туспа даже оскуола дьиҥинэн үөскүөн сөп диэн мин сабаҕалыыбын. Уруккута Дүпсүн улууһун Тэбиик нэһилиэгин Хайахтаах алааһа. Хаһан эрэ дьон-сэргэ тоҕуоруһан ааспыт, үлэни-хамнаһы үмүрүтэн, оҕо-уруу төрөтөн күннээн-күөнэхтээн ахан олорбут сирдэрэ. Билигин ол олох кутун-сүрүн, ол кэм доллоһуйа устар ырыатын, эргиччи иһийбит тоҥ муус дойдуну ириэрэр ис күүстээх олоҥхотун абылаҥнаах иэйиитин бу өтөх сэмнэхтэрэ сиҥнэччи түспүт былыргы баҕаналара иҥэринэн ахан турдахтара. Чахчыта да сир ийэ иҥиэттэ түһэн, дьэ бүгүн ыччаттарбар иһитиннэриим ээ диэбиттии алаастан алааска, өтөхтөн өтөххө сырыттахпыт ахсын Бөҕө Арамаанын олоҕо, олоҥхото кулгааххар кутулларга дылы. Бу өтөххө былыр Соловьев Наһаар диэн киһи олорбута үһү. Уолаттара, кыргыттара бары сүтэннэр туспа ыал буолан бу алаас тулатыгар тарҕаһан олорбуттар. Онтон ол Наһаар улахан уола Бүөтүкэ диэн диэн дьэ манна Ыстраадин кыыһын Анисия диэни кэргэн ылан манна сэттэ оҕону төрөтөр. Бу Страдин кыыһа Анисия эрдэ хараҕа суох буолбут. Инньэ гынан дьэ били ол да буоллар син оҕолоно олорбут. Ол иһин бэйэлэрэ улахан оҕолоро улаатан эбээлэрин хаалан испиттэр, оттон аччыгыйдарыттан ол дьоҥҥо биэрэн ииттэрбиттэр. Сэттэ оҕотуттан Роман Бөтүрүөбүс төрдүс оҕоннон төрөөбүтэ уонна төрөөбүтэ сэттэ алта хоммутун кэннэ Бөҕө Бүөтүрэ диэн Алексеев Бүөтүр Григорьевич диэн киһиэхэ иитиигэ биэрэр. Онон Роман ол Бөҕө Бүөтүрүгэр эһэ хаспыт диэ сиргэ Туола Сайылык таһыгар онно иитиллэн улаатан дьэ киһи-хара буолан олохсуйан олорор. Сорохтор ол Эһэлэрэ төрөөбүт өтөҕөр урут сылдьа да иликтэр. Онон бүгүн дьэ бу кини 110 сааһын туолаары турар. Онно дьэ ол бэлэмнэнэн бу билсэ-көрсө уонна төрөөбүт сирин көрө, ону кэлэн дьэ кэриэстээн тураллар. Онон бүгү сиэр-туом быһыытынан биһи өтөхпүтүн, Роман төрөөбүт өтөҕүн бу сиэннэрэ, аймахтара кини кэлэн аһатан ааһабыт. Былыр ото уохтаах ымыынан аһаабыттара биһи бүгүлэрбит, биһи дьоммут-сэргэбит. Ол курдук биһи киниэхэ эмиэ арыылаах алаадьы былыр ото боһохторго буһарыллан сыт-сымар таххан эмиэ таҥараларга дьоро күннэр буолаллар. Уонна то сайын быһыахтарыгар кымыстаан эмиэ кымыһы саамай күндү астарынан ааттаан аһаталлар этэ. Дьэ, кырдьаҕаспыт, өбүгэбит Инньэ 17 үйэҕэ Швецияны кытта сэриилэһэн сөһүргэстэтэн, ол дойдуттан саат куттаран ыларыгар Петр I байыаннай үөрэхтээх сатабыллаах 15 швед офицерын Пензенскэй уобаласка олохтообут. Баардаах баара баппакка диэбиккэ дылы, ол дьон сыдьааннара Москватааҕы университекка үөрэнэ сылдьан, каракузовецтар кэккэлэргэр киирэн Александр иккис ыраахтааҕыны өлөрөргө холоммут уолугунан көрбүт уол оҕо одьунааһын Николай Страндины табаарыстарын кытта 1871 сыллаахха ыраах Саха сиригэр көскө ыыппыттар. Страндин Дүпсүн улууһугар олорор кэмигэр саха дьахтарын кэргэн ылан, биэс оҕон төрөппүт, оҕуруот аһын арааһын олордубут, олохтоох оҕолортон күлүмнүүр курдук үөрэххэ ордук сыһымахтарын үөрэппитэ эбитэ үһү. Кинилэр биэс оҕоломмуттар. Ол оҕолоруттан баран суохтара, суруктара туолан тыыча тоҕус аҕыс сүүс аҕыс уон биэс сыллаахха төннүүлэригэр кэргэнин бу Дьокуускайга бэргэһэлэммэтэх буолан бастарын көҥүллээбэтэхтэр. Уонна холобура эппит оҕолоргун ылаҕын дуу, баайдаргын ылаҕын дуу диye. Баайгын ылабын дуу, баайгын ылаҕын дуу. Ону буоллаҕына аҕаардаҕаһыбыт диэн барарыгар ол Прасковья улахан кыыһын кытта аччыгый уолун илдьэ хаалбыт. Икки уолун Сергейи уонна кими Иннокентийи итиэннэ Марфаны илдьэ барбыт. Холобура бу илдьэ барбыт улахан уола Страдиен, улахан уола Иннокентий Иннокентьевич Страдиен. Онтон илдьэ барбыт кыыһа Марфа Николаевна Страдиен. Уонна буоллаана өссө уола Страдиен Сергей Николаевич. Страдиен биэс оҕотуттан Дүпсүҥҥэ икки оҕото хааллаҕа дии. Улахана Анисия Филипповна Рожина диэн буолбута. Прасковья Сивцева кинилэр барбыттарын кэнниттэн ол киһи Рожин Филипп Сиэкийэ кэргэн тахсыбыта, ол иһин кинилэр анныларынан суруллубуттар. Уола буоллаҕына Рожин Егор Филиппович. Дьиҥинэн Рожин Страден Егор Николаевич уулахтаа этэ. Маньянан билигин Страден диэн аат бүпсүҥҥэ уо Рожиннар элбэхтэр. Онтон Исия Филипповна уон алтата оҕоломмут, онтон сэттэтэ төрөөн уһаан билигин кинилэр сыдьааннара просто иккиһиттэ тахса киһи буолла. Роман Петрович Алексеев хайта эрэ кини быһаччы барытын оннук буолар, маннык буолар диэн эппэккэ оннук быһыылаах, оннук буолуон сөп, бадаҕа диэх курдук бигэргэтиитэ суох гынан баран олох бүтүннүүтүн бэйэтин санаатын кытта холбоон оннук түмэн этэр быһыылаах эбит этэ. Тойом Никиитэ, бу былыр Саҕаайап баай аҕата сылгы тутар хаһаатыгар чугаһаан иһэбин. Манна дьэ сылгы сүөһү бөҕө тоҕуоруйбут сир этэ. Онон сиэл да баар буолуохтаах. Баран көрө. Уон улуус ортотугар сэттэ. Сэттэ улуус дьирбиитигэр аҕыс улуус арҕаһыгар аатыран үөскээбит көрдөөх көбүөрүмэҕэ оонньуулаах уобаласка саргылаах сайсараҕа дьоллоох Дьокуускайга токур соноҕостонон чохороон сүгэлэнэн туруупка хамсаланан тугул үтүлүктэнэн дьорбуоҥка бэргэһэлэнэн догдоон бойтуоланан тулум курданан сото хары күүһүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаан үлэлээн ньуур туттан тоҥ бэрэбинэни чокуйан суоран солкуобай харчылаан дьуолка чэйдээн торуоскай табаахтаан дьонун оҕотун иитээри дьолу-муҥу көрбүт чохороонноох Бүөтүр тойон аҕам төрөөбүт ийэм төрүт сирдэрэ буолбут тумул-тумул тыалаах лоскуй-лоскуй ойуурдаах чоҥолох-чоҥолох уулардаах томтор-томтор хонуулаах туола сайылык ньууругар туораах сэбирдэх хамыйан туран оонньоон улааппытым. Номоҕон майгыннаах, суһал туттуулаах, толоругас үлэлээх, тустуулаах Сааба диэн доҕор уоллаах этим. Тардыалата соҕус саҥарар нарын дьүһүннээх, насыыба тыллаах, дьаһаллаах үлэһит Наҕыл Маайа диэн таптыыр кыыстаах этим. Быһаарыылаах сырыылаах, быыдабай өйдөөх, бүтэригэс үлэлээх Бостуук Бүөтүр диэн бырааттаах этим. Уус кыраҕы харахтаах, уран нарын тарбахтаах, уустук дьоҕур туттуулаах, уҥуоҕунан кыра ортотунан суон оонньуулаах Өндүрэй диэн убайдаах этим. Орто уол мин обургу уһукпунан үктэнэммин оройбунан көрөммүн аҕыс улууска айахпынан эрэ айдааран оонньоон аһаан сылдьыбытым. Айахтаах атамаана бэсиэлэйдээх бэрдэ кэпсээннээх кэрэмэһэ күөмэйдээх көрүдьүөһэ чабырҕахсыт талыыта олоҥхоһут туйгуна ырыаһыт дьэҥкэтэ үгэлээх үтүөтэ бэсиэлэйдээх бэрдэ мин этим. Кэрэхсээбиккэ кэпсиирим, сэҥээрбиккэ сэһэргиирим, биһирээбиккэ бэсиэлэйдиирим, көҕүйбүккэ көрүлүүрүм, оссообукка оонньуурум, наадыйбыкка чабырҕахтыырым, урууга олоҥхолообутум, ыһыахха ыллаабытым, көргө көрүлээбитим, үөрүүгэ үҥкүүлээбитим, оонньууга оһуохайдаабытым. Ити гынан баран ыллаабатах туойбатах ыраатта, олоҥхолооботох оонньооботох отучча сыл буолла, ол да буоллар бу бүгүҥҥү сардаҥалаах күнүм тахсыыта, сир ийэм барахсан симэнэн киэргэйиитэ, сибэккитэ тыллыыта, уйгулаах олоҕум ортотугар уһуктан тураммын, 60 сааспын туолан аҕамсыйа кырдьан олорон, алтан чуораан айахпын астым, көҥдөй көмүс күөмэйбин көҥкөттүм, ыллаары ымайдым, туойаары дьоһумсуйдум. Аан бастаан айахпын аһаары ааспыт үйэтээҕи аҕыйах тыллаах чабырҕаҕы абыр-табыр ааҕан аастаҕым. Мин кыра эрдээҕи бэйэм өйдөбүлбүттэн холобур эһэбин туох дии саныыр этим бу мин эһэм наһаа үлэһит киһи диэн эп дьиэҕэ дьиэ иһигэр да үлэлиир дьиэ таһыгар да үлэлиир ону таһынан тахсан холобур кини уһанар да этэ ол дьиэ тутар ампаарын да тутар промкомбинакка эмиэ столярнай цехха уһун баайылларга үлэлээбитэ онно ону аны үлэтигэр баран кэлэр ол иһин буолла холобур мин кыра эрдээҕи өйдөбүлбүттэн маннык хаалбыт мин эһээм бу хуруйдаҕына эрэ сынньанар диэн Кини суруйа сытарын, мин кини сынньана сытар диэн оннук өйдөөн хаалбыппын аһаа. Холобур, эбиэккэ киирдэ даҕаны эбиэттээн баран киирэн кыратык оронугар сыта түһэн ылары, ол сыта түстэ даҕаны холобур кумааҕытын уонна харандааһын ручкатын туппутунан киирэн барар этэ дии. Биэн аҕыс сыллаахха сайын армияттан босхолонон тиийэн кэлэбин. Ийэм кэпсиир этэ, оннук чабырҕахсыт, олоҥхоһут, таайгыт туохха бороҕоҥҥо олорор. Онно онно олорор промартыалга столярдыыр үһү. Ону мин дьэ ол таайбын дьэ көрбүт киһиэм сааспар онно көрбөтөх киһим ол. Ону дьэ Мичурин первыйгар аадырыһын буламмын онно тиийэбин. Күнүс ровно эбиэтигэр баттаа. Онно тиийбитим ол ровно эбиэтигэр кэлбит, дьиэтигэр собус-соҕотох. Онно чааскы тутан оһох иннинэн хааман истэҕинэ, арай военнай формалаах, матрос формалаах киирэн кэлэн соһуйда, өрө көрө түспүтэ, ровно ийэбэр майгынныыр. Туттардыы, хаптардыы, хаамардыы. Онтон соһуйда, дьону билиһиннэрдэҕинэ, оо, балтым балаҕай оҕото эбиккин диэн дьэ үөрэн-көтөн дьэ кэпсэтэн. Арай Мүрү алааһыттан бухатыырдар куйахтарын булбуттар. Ити уолта түрдүн 5 сыл кэнниттэн буоллаа дии. Аңа түрдүн 5 түн алта сыллардаах эбитэ буолу. Онно ол куйах булан бараннартан ол кэнники ол Москваҕа ыыппыттар үһү диэн баар этэ. Онно буллаҕына баран иһэн ол куйах ол Москва тиийэн баран сүтэн төннөн кэлбэтэх. Вообще саха сиригэр только уруһуйа эрэ хаалбыт. Ону буллаҕына уруһуйа хаалбытыттан буллаҕына ол музей Усалдан Бороҕон музейа көрдьөһөн эрэ эһэбэр буллана дьэ ол тимиринэн ол куйаҕы оҥорон биэр диэтилэр һэ. Ону дьэ сайын сайын аҥарын устата чэ мин көрдөхпүнэ олус уһуннук кичэйээн дьэ бодьуустаһан икки куйаҕы оҥордо. Ону биир куйаҕа төрүт улахан куйах төрүт улахан киһи төбөлөөх киһи кетер куйаҕа бэйэтэ дэннэ диир этэ. Ол куйаҕа кини бэйэтэ көрбүт буоллаҕа дии. Ол туохха дьиэ оскуола дьиэтин тута сылдьан. Ону аҕалан аҕалан аҕалбыттарын илэ хараҕынан көрбүт эбит. Ол иһин эмиэ ол көрдүспүттэрэ буолуо. Ону төрүт улахан киһи улахан куйах этэ киһи маннык хаамай улахан төбөлөөх кэбитэ кэтэрдэн көрбүт даҕаны онно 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 да улахан этэ диэн кэпсиир этэ. Онтон буллаҕына иккис куйаҕа булаар кыра куйах. Онон дьэ үчүгэй баатык оҥордо, сабыс-саҥа барыта тимиринэн иһин барыта чучуллан оҥоһулуннаҕа диэһэ. Онтон арай биирдэ көрбүтүм, арай ол икки куйахтарын буллаана ол уһанар хоспоҕун кэннигэр сыталлар. Манна хиргэ. Ону хайа бу иһэ тоҕо быраҕан кэбистим манна куйахтаргын диэтэҕим дии. Ону ол эһэм буолла этэр. Эһэ отитон саҥа тимир буолуохтаах, оттон сир уһуннук сыппыт сиргэ сыппыт куйах эргэ курдук буолуохтаах буоллаа дии дьэбинирбит игин оннук маннык ол онтуотун ол оннук музейга турарга наһаа сабыс саҥа куйаҕыт олордон биспэт буоллахтара дьэ оччото суох буолла диэммин ити аҕайа ый курдук сыттын иннэ таһырдьа били ардах игин түһэн дьэбиниттин диэн ол эргэрдээри бырахпыт эбит. Мин алталаахпар ииппит ийэбэр аҕабар улахан буруйу оҥорбутум. Ол маннык этэ. Эдьиийим Лөкүөрүйэ кэлэн илиибиттэн сиэтэн илдьэн, дьиэ ааныгар илдьэн көр эрэ, ити дьон таҥараҕа тиксэн эрэллэр. Биһиги эмиэ ити курдук тиксиэхпит, ханна да барыма, диэтэ. Мин хайдах таҥараҕа тиксиллэр эбит диэн аһаҕас аанынан көрбүтүм, дьиэ иһигэр толору дьон мустубут. Биир уһун бытыктаах, уһун таҥастаах нуучча күлүмүрдээбит көмүс хороҕор иһиттэн быыкаа кыра ньуосканан отун уутун курдук кыһыл аһыы иилэн ылан дьоннор айахтарыгар уган биэрэ турар. Дьоннор ньуосканы оборон ылаллар уонна халбарыйан биэрэн иһэллэр. Аҕабыт төбөтүн хантаччы соҕустуттан хараҥын ыйаастыгастык көрөн бииртэн биир киһи айаҕын уган биэрэ турар. Оҕонньоттор эмээхситтэр кэлэн айахтарын атан биэрэллэр, олор сырааннарын субуруппутунан иһитигэр илдьэр. Ону көрөөт, «Бакыый, мин итини испэппин» диэтим да, хонуу диэки сүүрэ турдум. Кэннибиттэн эдьиийим Лөкүөрэ ситэн кэлэн талаччы тутан дьиэ ааныгар илтэ. Мин куотаары мөҕүстүм, ону аҕам кэлэн көтөҕөн ылла, илиибин хам кууста, мин ытаан сарылыы-сарылыы мөҕүстүм, атахпын биир киһи тутта, аҕабыкка эттилэр, айахпар ньуоскутун батараста, мин бокуойу суох тибиирэн кэбистим. Аҕабыт саҥата «Ой-ой, дьиикэй оҕо» диэтэ. Миигин таһырдьа таһаардылар, эйиирдэрин баттахпыттан, кулгаахтарбыттан илгиэлээтилэр, көхсүбүттэн умсаранньан дьиэм диэки мөҕө-мөҕө дьөгдьөрүттүлэр. Мин сыҥыргыы-сыҥыргыы дэллэрийэн истим. Дьиэбэр тиийэн ийэбэр кэпсээтилэр. Уолбут таҥараһын тиирэн кэбистэ. Дьэ кыбыстыы бөҕө буолла, дьон бөҕө бэккиһээтилэр диэтилэр. Дьэ доҕоор, көннөрү илгиэлээһин тардыылааһын буолбата, миигин ийэм тутан ылла уонна аны оннук буолуоҥ дуо, аны киһи тылын истиэҥ дуо, аны таҥараһын тибиириэҥ дуо дии-дии ыҥыр төргүүтэ тирбэҕинэн таһыйан куһурхаппытын бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Ол сайын сразу туоха киирэбин, училище, художественнай училищеҕа туттаран киирэн хаалабын. Онтон күһүн тахха сылдьаммын ийэм били суруйууларын ылан ааҕаарым ытым. Олох тугу да суруйбат гына ала кириэс туруга оҕом өлүөҕүттэн олох тугунан да дьарыктаммаппын диэн. Онно кини просто өрүөнэ это ырыалардаах эбит уонна чабырҕахтаах эбит. Онтуотун бүтүннүү суулаан мас чаайыкка олоччу суулаталаах маннык паапка юруома кэлгиэ марабуутталаан кэбиспит. Манна бу туох эрэ Манна ээ бу манна туохта суоруналары туттаат көр бу. Бытта. Эргитэллэр бытта манна уган бараннар манна. Аа. Манна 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 ол туох дьиэ баар. Бу иһит буоллаҕына аата эһэ хаспыт диэн аатырар, туохтан эһэ хаспыт диэн аатырбытын мин билиҥҥээҥҥэ дылы кыайан эппэппин. Харыстаан булуп төрөөбүтэ алта олуктаах оҕону Бөҕө Бүөтүкэ манна аҕалан иитэр. Бөҕө Бүөтүкэ диэн бэйэтэ эдэр сылдьан эмиэ олоҥхонон эмиэ үлүһүйэр эбит. Инньэ гынан олоҥхоһуттары бэйэтигэр эмиэ түмэ тардар эбит. Ол курдук уола суох буолан бу Арамааны уонна Сааба диэн киһини ылан иитэр. Ол иитэн Арамаанын буллаҕына эмиэ олоҥхоҕо уһуйар. Айылҕаттан били айдарыылаах оҕо буолан наһаа сөбүлүүр эбит. Сөбүлээн дьэ ол олоҥхоһуттар наһаа үчүгэйдик истэр, батыһа илдьэн холобура көрөр, истэр буолан дьэ оҕолорго уһуллан барбыт. Дьэ дуо, дьоллоох уол оҕо барахсан дьоһуннаах үтүө доҕоро аналлаах таптыыр аргыһа ат кулун барахсан. Эн истэҕин, эйигин эрэнэбин, элбэх эккирэтиилээх айаҥҥа илистибэт иҥэччи иҥииргин, сындалҕаннаах сырыыларга сылайбат тыйыс сындааһыҥҥын, улахан ыарахан ындыыга уйарҕаабат анал дьапталҕа ойоҕоскун эйигин эрэнэбин, Халларааннаах аартыктарга халтарыйбат чакыыр муос туйаххын, мүччүргэннээх сырыыларга бүдүрүйбэт сүһүөххүн, бөҕө үүдэһиҥҥин, эйигин эрэнэбин, хобдох кураайы дойдуларга холлубат дьүдэйбэт хоччоххой кытаанах куҥҥун, эйигин эрэнэбин, аналлаах иччигин ахсым да алдьархайтан арҕаскар олордон абырыыр аналлааххын, Кутталлаах да оһолтон кутуруккуттан туттаран куоттарар кыахтааххын, өлөр өлүүттэн даҕаны үрдүгэр сүгэн өрүһүйэр төлкөлөөххүн, дириҥ далайга даҕаны сиэлгэр кутуруккар сөлөөн тимирбэт кэскиллээххин, эйигин эрэнэбин, дьоллоох-соргулаах соноҕоһум оҕото, кумуулаах хонноххунан холуон ыраах сирдэри хонук куоһаран кудулутан хоротон ис, аллаах атаххынан арҕастаах аартыктары аһара түһүтэлээн айаннаан бар, Эйигин эрэнэбин, иитиллэн үөскээбит ийэ сирбэр тиэрдиэ диэн, иэримэ дьиэбин булларыа диэн, ыллам сыыдам айаҥҥынан ырааҕы да чугаһатыа диэн, эрэллээх эр хорсун санааны ылыммытым. Аатырбыт үс үйэлээх олоҥхону кини Наһаар Бөтүкүөптэн үөрэммит эбит. Олоҥхону сэҥээрии ноо диэн олоҥхоту тэбиэрдэн, олоҥхоһут бэйэтэ кудулуччу этэн-тыынан, ыллаан-туойан толоруутун кини онно сэҥээрбитин уонна кинини хайда эрэ олоҥхолуур кэмигэр үтүктэрин, батыһарын этэн турар. Арай биирдэ оннук түбэлтэ, түбэлтэ буолбутугар, олоҥхолообутугар бэйэтэ Арамаан ол онно кэпс кыра оҕо буолан баран бэккэ кыайа тутар тылын-өһүн уонна туттан-хаптан олоруута да дьоһуннаах эбит. Арааһа бу ханнык улахан олоҥхоһут истибитэй диэн сэҥээрбиттэр. Күндү Роман Петрович, бэйэҥ олоҕуҥ, үлэҥ-хамнаһыҥ, кыһалҕаҥ туһунан суруйбут суруккун улаханнык долгуйа аахтым. Ылыммыт таптыыр идэлэригэр эн курдук туохтарын да харыстаммакка, өйдүүн-сүрэхтиин бэринэн туран үлэлиир дьону киһи олоххо бэрт сэдэхтик көрсөр. Онон бу эн курдук төрөөбүт бар дьоммут үйэ-саас тухары муспут барҕа баайын, олоҥхолорун, ырыаларын, хоһооннорун, былыргы үһүйээн кэпсээннэрин дьаныһан эккирэтэн хомуйар, ону кэлэр сүһүөх дьоҥҥо тиэрдэр суоччоҕотох баҕалаах үлэлиир дьон үс бараа күлүктэригэр биһиги сүгүрүйүөх эрэ тустаахпыт. Мин ол эн суруйбут үс сүһүөхтээх олоҥхоҕуттан ураты толору олоҥхо суруллубут сураҕын истибэппин. Онон эрэ даҕаны эн олоҥхоҥ ураты улахан суолталаах буолуох тустаах. Ити туһунан мин тустаах тэрилтэлэргэ олоҥхоннон дьарыгырар дьоҥҥо эттим, этиэм даҕаны. Биһиги дойдубутугар олоҥхону үөрэтиигэ саамай бөдөҥ үөрэхтээҕинэн биир дойдулааҕыҥ Иннокентий Васильевич Пухов оҕонньор буолар. Өскө эн ол олоҥхоҕун ылан чинчийэн үөрэтэн, сыана биэрэрэ буоллар, итинник үлэ хаһан да сүтүө-симэлийиэ суох этэ. Онон мин эйигин кинини кытта ыксатык сибээстэһэргэр сүбэлиэм этэ. Мин кинини кытта ити туһунан кэпсэтэ сылдьыбытым. Онно кини тылын тамаҕыттан иһиттэххэ, ылынан үөрэтэн үлэлэһэн көрүөн дураһыйар быһыылааҕа. Этинник. Эйиэхэ үчүгэй эрэ баҕара уруйу кытта хаалабын, Сэмэн Данилов. Манныгы курсу бүтэрэн бараммын сайын дьэ тахаммын туохтаатым эр ыламмын. Саан туору бачча олоҥхону олоҥхолообут киһи биир олоҥхону суруйан хаалларыа да эбиккин диэн. Мин ээ, мин этэбин. Хаалларыа да эбиккин диэн. Ону ким суруйа диэт. Ото биһи бу балтыбынаан ылсаммыт суруйа түһүп буоллаа диэн. Оо, дьэ дьэ кыаллыбат дьыаланы кэпсээтин. Олох даҕаны ол умнан-тэмнэн кэбистим. Хайтаҕына кэлэммин ону олоҥхобун ол эргитэн олоҥхолуохпунуй. Кыаллыбат суол диэтэ. Онтон